السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Hadratul Habib Abdullah Tahir Al-Khirit, para masyayikh, wabil khusus sè molja Kiai Haji Yazid Mustajab, Kiai Haji Ahmad Hanif Multazim, Kiai Haji Raqib Obab, Kiai Haji Muhammad Taifur, sareng sadhâjâ para kiai-kiai sè laèn. Sadhâjâ para aparat pamarènta, para hadirin, hadirat, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sadhâjâ pojhi sokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salat bân salam moghâ-moghâ tettebbhâ dâ' ka junjungan bhâdhân kaulâ sadhâjâ, Kanjeng Ghustè Nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, è sa'at samangkèn bâdâ duwâ' kepentingan. Sè nomer sèttong èngghi panèka dzikra maulidi Nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panèka sè palèng penting. Panèka sè poko'. Lastarè panèka, salameddhân pondhuk attas lastarèna pembangunan pondhuk binè' sè ènyamaè kalabân walimah, walimatul wakir. Walimatul wakir panèka walimah ketika orèng marè abângon kaangghuy salameddhân, asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân anyo'onnaghi barokana tempat panèka. Panèka salameddhân pondhuk panèka sekaligus pondhuk sè ka'dhissa', sè anyar, sareng pondhuk sè ka'ènto. Panèka diikutsertakan juga. Ka'dhissa' pondhuk sè anyar, pas sareng sè ka'ènto. Panèka padâ terro mèlo barokana maulid. Dhâddhi, malar mandhâr kalabân barokana maulid, tempat pondhuk sè ghi' bhuru lastarè èbângon panèka èdhâddhiyâghiyâ tempat mubarak, tempat sè bhâkta barokah, tempat orèng sè nyarè èlmo, èlmona jhughân sè barokah, sè amanfaat, sè ta' pegghâ', terros tombu sesuai kalabân nyama Pondhuk An-Nawah. An-Nawah panèka ma'nana ponapa? Bighi. An-Nawah. An-Nawah panèka bighi. Sadhâjâ bu-tombuwân, sadhâjâ bu-tombuwân panèka kabidhânna dhâri bighi. Tadâ' bu-tombuwân panèka langsung tombu, tadâ'. Masthè dhâri bighi kaadâ'. Dhâddhi, jhâ' kaloppaèn bighi panèka. Maka dhâri panèka èdhâbuwâghi, "Al-fadlu lil mubtadi wa in balaghal muntahi." Kaotama'an Panèka pagghun andi'in pammola. Pasèra sè ngantang partama? Wa in balaghal muntahi. Sanajjhân ampon totok, sanajjhân ampon dhâddhi orèng, ponapa rè kana, orèng sukses, tapè ghuru partama panèka jhâ' kaloppaèn. Ghuru partama panèka sè sanget-sanget bânnya' barokana. Lamon panjhennengngan aghuru partama dâ' ka pasèra sè mokka' partamana panjhennengngan, maka panèka ta' kèngèng èkaloppaèn. Sanajjhân panjhennengngan ampon dhâddhi orèng sukses, dhâddhi orèng angghep rèkena makala dâ' ka ghuru sè partama. Tapè pagghun ta'zim, pagghun kodhu dâ' ka ghuru sè partama. Dhâddhi panèka al-fadlu lil mubtadi wa in balaghal muntahi. Dhâddhi kaotamaan panèka pagghun dâ' ka sè pammola. Maka, maksod dhâri panèka, bighi rèkena, dhâddhi panèka kan kowat, dhâddhi malar mandhâr, neng ka'dinto èparèngana kakowadhân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kantos bisa-bisa berkembang. Bisa ukuluha daimun wa dhilluha. Panèka buwâna terros cekka'. Bhâdhân kaulâ lambâ' ghi' mondhuk neng è Makkatal Mukarramah. Bâdâ kèyaè asmana Kèyaè Zubadar dhâri Bessuk, Pasuruan. Panèka acabis dâ' Syaikhona Ismail Utsman Az-Zain. Cabis, bhâdhân kaulâ sè ngater. Pas ètanyaè sareng Syaikhona Ismail, "Sanapa santrèna sampèyan?" Pas Kè Zubadar panèka ajâwâb, "Sakonè', Sayyidi." "Saponapa?" "Namong kèra-kèra 300." Nèka lambâ', mon samangkèn, mon la èbuwân mungkin. Ta' onèng bhâdhân kaulâ samangkèn, panèka dhâddhi pondhuk rajâ, ka'issa'. Tapè panèka bâkto panèka ajâwâb namong palèng kèra-kèra 300. Pas dhâbuna Syaikhona Ismail, "Bânnya' 300 panèka. Sampèyan andi' santrè 300. Pas tong-sèttongnga sè 300 panèka andi' santrè 300. Pas sè 300 andi' santrè 300. Èkalè 300 sanapa amponan nèko? Nèka kakabbhi panèka èkaandi' sampèyan," ca'èpon Syaikhona Ismail. Dhâddhi panèka ghânjhârânna pagghun èkaandi' sè partama. Dhâddhi, panèka pentingnga, ponapa nyamana, namen kaikhlasan. Dhâddhi, pondhuk panèka sala sèttongnga tempat sè aghâma Islam neng è seluruh dhunnya. Seluruh dhunnya panèka sè palèng bânnya' pondhuk pesantrenna èngghi panèka namong neng Indonesia. Neng è tempat-tempat laèn jarang. Bâdâ pondhuk, pondhuk pesantren bâdâ. Tatapèna ta' akadhi neng Indonesia, bhunten, bânnya'an para santrè. Bân bânnya'an pesantren. Sè ka'dimma, pesantren panèka, sè asal rèkena, asal ponapa nyamana, asal berkembang èngghi panèka neng è sa'at Raden Rahmatullah Sunan Ampel. Nèka sabellunna ghi' bâdâ jhughân amponan. Tapè panèka sè pas berkembang panèka neng è Sunan Ampel. Sunan Ampel panèka jhughân ta', ponapa nyamana, ta' bân-sarombân jhughân. Sunan Ampel panèka jhughân èteppa'na hajji, pas èrabuin sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adhâbu Rasulullah, "Bâ'na nyebbarraghi neng è naghârâ Jhâbâ, nyebbarraghi faham Ahlus Sunnah wal Jamaah." Artèna panèka, ponapa nyamana, bâdâ hablun jhughân rèkana, bâdâ hubungan jhughân sareng samawi, bâdâ isyarah-isyarah jhughân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka panèka sangat, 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 sangat berkembang. Lah, tong-sèttongnga kakowadhân Islam èngghi panèka neng è dâlem bi'izzatil ulama. Kamoljâ'ân Islam panèka kalabân kamoljâ'ânna para ulama. Para ulama panèka, masyaallah. Manabi umpamana, masyaallah, umpamana rèkana moljâ'âghi, masyaallah, neng panèka aghâma Islam panèka kowat sara. È sèttong sa'at, bhâdhân kaulâ toman aumroh abhâreng 40 ulama, sè è antarana èngghi panèka Gus Solah. Gus Solah panèka alè'en Gus Dur, termasuk neng rombongan panèka jhughân. Gus Solah panèka èngghi termasuk sè aumroh entar dâ' ka pan-saponapan naghârâ, è antarana entar dâ' ka Yaman. Pas dâpa' ka Yaman, acarèta, "Masyaallah," ca'èpon Gus Solah. "Masyaallah. Mon neng è Yaman rèya, pas ta' kowat Islam maè kowa. Jhâ' rèng ulama'an arèya cè' sangeddhâ molja, molja, molja." Dâremma moljâna? Moljâna, è sèttong sa'at, kaka'na Habib Umar, panèka asmana Habib masyhur, Habib pasèra? Alhasil kaka'na Habib Umar panèka mufti, mufti Yaman. Panèka neng sèttong sa'at, Presiden Yaman entar dâ' ka Habib Umar, asowan dâ' ka Habib Umar, aziarah dâ' ka Habib Umar. Pas sè nyambut kaka'na Habib Umar. Kaka'na Habib Umar sè nyambut. Ampon, è sa'at nyambut, kaka'na Habib Umar panèka adhâbu, "Selamat datang dâ' ka tang presiden." Panèka subhanallah. Panèka masyaallah, masyaallah. Panèka carèta loco tapè masyaallah panèka. Sèttong ibroh. "Selamat datang dâ' ka presiden kita," ca'èpon. Ca'èpon sè kaka'na Habib Umar. "Selamat datang dâ' ka presiden kita, sè la dâteng dâ' ka pondhuk dinna'," pas sapanèka. Sapa nyamana bâ'na? Ka presiden panèka. Ta' onèng ka nyamana presiden. Subhanallah. Sapa nyamana bâ'na? Atanya ka presiden apa nèka? Ali Abdullah Saleh. Ah, Ali Abdullah Saleh. Apa nèka presiden kita? Presiden nèka nondhu'. Panèka, anu bân masyayikh ka'issa'. Sampè' ka masyayikh panèka ta' kennal. Dâ' ka presiden, presiden panèka tondhu'. Wah, Agus Solah panèka ngoca', "Adhu, mompah neng Indonesia, ngajâri, ya." Masya Allah, betapa kuat agama Islam. Dhâddhi panèka bi'izzatil ulama. Sè nomer dua, Sè nomer duwâ', bhâdhân kaulâ sarombongan. Bhâdhân kaulâ panèka, bânnè carèta, bânnè dongèng. Artèna panèka tèbâ dâ' ka bhâdhân kaulâ dhibi'. Bhâdhân kaulâ panèka kan sarombongan para ulama. Sekitar 40 orèng. Bâdâ Kè Anwar Mansur, Lirboyo, bâdâ Gus Solah, bâdâ Gus Najih bin Maimun Zubair. Alhasil, bânnya' para ulama panèka èngghi acabis dâ' ka Habib Omar panèka, sè rombongan sè panèka rè kan. Alhasil, saamponna molèya panèka acabis dâ' ka Habib Omar, acabis dâ' ka Habib Omar, amit dâ' ka Habib Omar, "Pon, palèmana, lagghu'." Èngghi, pon marè. Kalagghu'na kita panèka, bhâdhân kaulâ panèka, ampon mangkat dâ' ka bandara. Mangkat dâ' bandara. Neng è bandara panèka, pas onèng-onèng ètelpon dâri pihak Habib Omar, bahwa Habib Omar panèka rabuwâ dâ' ka bandara kaangghuy, ponapa rè kèna, ngormat rè kèna, kaangghuy ataudi', ponapa nyamana rè kèna, èngghi paamitan rè kèna, kaangghuy ngormat panèka. Padahal bâri' ampon lastarè amit ampon ka Habib Omar. Tapè panèka Habib Omar nelpon alongghuwâ dâ' bandara. Ampon adântè' sè kita panèka neng è bandara. Adântè' Habib Omar. Onèng-onèng jam pemberangkatan pesawat, jam pemberangkatan pesawat ditentukan jam sekian, 8.30 pas. Panèka Habib Omar ghi' ta' rabu, pesawat adântè'. Pesawat adântè'. Subhanallah. Puh, masya Allah, panèka. Sampè' orèng pesawat panèka, "Ayo, anu, abâlâ ka Habib Omar. Satèya la kol bârâmpa?" "Adâ', ta' bângal engko' sè abâlâ. Ta' bângal. Adântè' ghâllu, adântè'." Tegghâr adântè' kabbhi. Èngghi adântè' sè panèka, sè rombongan panèka sè 40. Sè 40 panèka adântè' Habib Omar. Habib Omar bâdâ neng è jhâlân. Subhanallah. Sampè' pesawat adântè'. Biyasana mon pesawat panèka adâ' pasèrana. Bilâng pon la jam sekian, mon la ta' dâpa', mon la ponapa, mangkat ampon pasèra bhâi sè ampon sè tadâ' sè adântè', tadâ' sè pasèra. Buh, masya Allah. Panèka tellat sampè' mungkin para' sajhâman kèra, sekitar. Sè tellat. Karena adântè' Habib Umar. Dâteng dâ' ka bandara, salaman, salaman, marè ataudi', mangkat, langsung pesawat terbang. Subhanallah. Panèka ghi' buru mangghi carètana pesawat adântè'. Panèka ghi' buru mangghi carètana pesawat adântè' gara-gara sèttong orèng panèka. Masya Allah. Dhâddhi, kakowadhân Islam neng ka'dinto tinggal neng è dâlem pesantren-pesantren, maka dâri panèka pesantren-pesantren harus dijunjung tinggi, harus, ponapa nyamana, èkala' sebagai markaz, sebagai pokok, sebagai tempat perjuangan, perjuangan anak-anak didik bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Panèka dâri pesantren panèka dhâggi' bisa ngalowaraghi pan-saponapan santrè-santrè sè juga bisa meneruskan perjuangan para ghuru-ghuruna. Tantona pesantren-pesantren sè bâdâ norra sè asambhung dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ghi kadhi panèka ampon. Kadhi Habib Umar, panèka pesantrenna, panèka pesantren salaf, èngghi pesantren, ila akhirih ampon panèka. Dhâddhi, panèka, ponapa nyamana, kakowadhân Islam, nèng ka'dinto, maka panèka harus èjunjung tèngghi. "Dzalika wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Dhâddhi panèka sadhâjâ bermula dari katolosan, kaikhlasan, niat pertama, maka panèka dhâddhi akan berkembang. Lamon ompamana niat pertama panèka ikhlas. Dhâddhi, samangkèn panèka jhughâ, alhamdulillah, sampè' mriyah akadhi samangkèn, alhamdulillah. Mungkin panèka katolosan dhâri sè andi' karep kaangghuy mabâdâ kompolan samangkèn panèka, kaikhlasan saèngghâna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpasamporna. Dhâddhi, panèka ta' lopot dhâri tojjhuwân sè partama, èngghi panèka kaikhlasan orèng sè andi' karep partama. Dhâddhi panèka ponapa nyamana rè kèna, orèng èngghi orèng ikhlas, orèng tolos rè kan sapanèka. Kadhiyâ sè ècarèta'aghi bahwa bâdâ orèng aibâdâ dâ' ka Allah Ta'ala, nèko bâdâ neng kobhung. Pan-saponapan taon ta' kalowar. Ibâdâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas Iblis panèka aghudhâ'â orèng sè ibâdâ panèka. Neng-enneng è seddi'na kobhung panèka bâdâ ka'-bungka'an èsembhâ bân orèng. Èsembhâ èngghi syirik, rè kan, musyrik. Neng ka'-bungka'an panèka bâdâ jinna. Orèng sè dâteng terro apa bâ'en, terro panèka, terro panèka, oh, sajân mantep orèng. Akhèrra orèng satempat panèka entar dâ' ka orèng sè ahli ibâdâ bâdâ neng kobhung panèka ngoca', "Sayyidi Syekh, Kèyaè, apa? Panjhennengngan jhâ' lako ibâdâ malolo rè, kan? Artèna jhâ' lako neng kobhung malolo, Kèyaè." "Apa? Engko' kan ibâdâ ka Allah Ta'ala." "Tèngghu bâ'na neng è ghir-pèngghirra panjhennengngan." "Apa ghir-pèngghir engko'?" "Nèka bâdâ ka'-bungka'an èsembhâ bân orèng." Èsembhâ bân orèng. "Puh, èsembhâ?" "Èngghi." Wah, langsung ngala' peddhâng, ngala' beddhung sè kèyaè panèka. "Èpogrâ bân engko'. Arèya musyrik, arèya syirik, èpogrâ bân engko'." Mangkat sè kèyaè panèka. Mangkat, dâpa' ka tengnga jhâlân, ècobâ bân Iblis. Iblis panèka aropa manossa. Aropa manossa, ngadhek, ècegghât sè kèyaè panèka. "Kèyaè, dâ' ghimma panjhennengngan, Kèyaè?" "Nèka ka'-bungka'an sè masessat orèng nèka, bânnya' orèng nèka sembhâ, bânnya' orèng, bânnya' sè musyrik, bânnya' sè nèka. Èbeddhunga bân kaulâ." "Ampon, Kèyaè. Jhâ' beddhung." "Bo, ta' bisa nèko." Ampon, akhèr tokar. Pas ngoca' sè Iblis, "Kèyaè, panjhennengngan kadhibi'. È ka'dissa' orèng sè nyembhâ, nyembhâ, nyembhâ ka'-bungka'an sè bânnya', Kèyaè. Panjhennengngan dhâggi' pas entar kadhibi' èpatè'è panjhennengngan. Orèng bânnya' kassa'." "Dinah ta' parduli kaulâ, matè kaulâ mon matè. Matè nèka kan kaangghuy abhilâ kabhennaran. Sanajjhân matè kaulâ ta' napa." Bingong sè Iblis. Waduh, remma arèya. Akhèrra pas ngoca' sè Iblis panèka, "Kèyaè, napa? Mènabi ca'èpon bhâdhân kaulâ, panjhennengngan panèka sè lebbi bhâghus ghubâr, Kèyaè. Ta' bisa kaulâ mangkèn, woy. Bhunten, panjhennengngan panèka kadhibi' samangkèn. Panjhennengngan panèka ghubâr pas mapolong orèng sè bânnya' lagghu', panèka pahareng-sareng. Areng-sareng kaangghuy marobbhu ka'-bhungka'an ka'dhissa'. Kaangghuy, ponapa nyamana, ngancor kamusyrikan ka'dhissa'. Panèka panjhennengngan lebbi didengar bân orèng. Mènabi panjhennengngan kadhibi', ponapa panèka ta'an? Èngghi, engko'. Èngghi, lerres kèya ca'èpon sè panjhennengngan. Nah, panèka. Temmo ampon èngghâ' Bhendher, èngghi. Akhèrra molè sè kèyaè panèka. Molè pas èpadhâddhi kabhâr neng è lowar bân Iblis panèka, bahwa kèyaè panèka molè ècegghâ bân sèttong orèng, karo sèttong orèng sè nyegghâ kèyaè panèka molè tako', jân. Tako' kèyaè jârèya, pripon? Èkèdhing bân kèyaè panèka, kalagghuwânna tapè. Èkèdhing bân kèyaè panèka. "Ca'na sapa engko' tako'? Mon engko' kalowara." Kalowar. "Mon satèya ta' ollè bâdâ nyegghât ka engko'. Engko' tako', engko' kalowara engko'. Mon satèya ta' ollè bâdâ nyegghât, sapa'a bhâi sè nyegghât bân engko' patè'ana." Mangkat. Dâpa' ka tempat sè ghellâ', Iblis panèka aropa orèng polè sè bâri' ghellâ' ka'dhissa'. Pas ngomèr, pas ngèna dâ' ka kèyaè panèka. "Kamma, Kèyaè?" "Wah, ta' sampèyan nèka sè bâri' sè ngoca' sapanèka, sapanèka, sapanèka." "Napa amon samangkèn sampèyan?" "Oh, kaulâ rè kan tako'." Èbhântèngngaghi sè Iblis panèka, èbhântèngngaghi sè kèyaèna panèka. Èbhântèngngaghi kèyaèna kala. Pas ngoca' sè Iblis panèka, "Mon sampèyan samangkèn ta' kèra mennang, Kèyaè." "Anapa?" "Bâ'âri' sampèyan jhâ' sakènga terros. Samangkèn sanajjân abu-èbu orèng, ta' kèra mennang orèng sè abu-èbu kassa'." "Anapa?" "Karna sampèyan bâ'âri' kalowar èhlas karna Allah Ta'ala. Mon samangkèn, samangkèn sampèyan kalowar karna polana èkoca' tako'. Dhâddhi panèka panjhennengngan samangkèn ampon la ta' èhlas." Dhâddhi panèka, apa nyamana, pentingnga. Maka dhâri panèka, sangat-sangat penting. Dhâddhi panèka, pertama, èngghi malar mandhâr kalabân barokahna shalawat. Ya, shalawat panèka sanget-sanget penting. Panèka sadhâjâ maca shalawat dâ' ka ka'dinto. Panèka sadhâjâ tamoy-tamoyya Kanjeng Nabi. Panèka sadhâjâ panèka sè poko'. Sè poko' panèka maca shalawat neng ka'dinto, amolot. Barokahna maulid panèka adhâbu Al-Imam Al-Qustulani, "Ta' èbâdâ'aghi maulid neng è sèttong tempat, kecuali neng è tempat jârèya ètoronè barokah, ètoronè kaamanan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala." Barokahna maulid. Barokahna maulid. Mala bâdâ panèka carèta dâri Kè Habib. Panèka bâdâ carèta, bâdâ orèng, orèng panèka nompa' jhârân. Nompa' jhârân. Mangkat nompa' jhârân panèka lèbât neng è seddhi'en karaton. Neng è seddhi'en karaton. Pas bâdâ ana'na rato panèka mellèng bhâlengger sara. Amaèn-maèn neng è embong rajâ ka'issa'. Panèka ampon la èjâgâ bân papatèna. Ampon èjâgâ, ampon. Tapè pagghun amaèn, amaèn, amaèn. Dhâddhi, neng è tengnga jhâlân ka'dissa', orèng sè nompa' jhârân panèka santa'. Pas onèng-onèng panèka pas maso' ka tengnga jhâlân, sè nompa' jhârân ka'issa' ampon yerrem jhârânna panèka. Yerrem ta' notodin bhunten, sampè' nabrak dâ' ka na'-kana' panèka. Pas na'-kana' panèka matè. Matè. Marè matè molè orèng panèka sossa. Ampon èsoradin bân rato. Dâteng, pas ngoca' sè rato panèka, "Tao, bhendher bâ'na matè'è tang ana'?" Ngoca', "Bhâdhân kaulâ ta' matè'è pottrana panjhennengngan." "Arèya saksèna, rèya, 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 rèya." "Èngghi lerres, tapè bhâdhân kaulâ ta' sengaja. Bhâdhân kaulâ ampon ngerrem sakowat-kowadda tenaga, bân pottrana panjhennengngan ampon la èjâgâ bân papatè-papatè, tapè pottrana panjhennengngan dhâsar orèng meller rèkena, pagghun maso' dâ' ka lan-jhâlân, maka akhèrra ètabrak." Dhâddhi bhâdhân kaulâ ta' asajjhâ matè'ana pottrana panjhennengngan. Ah, rato panèka, wah, ngoca', "Wis, ta' osa enga' jârèya. Satèya tang ana' la matè ongghu. Bâ'na tao apa bâlessan dâ' ka orèng sè matè'è ana'na rato?" "Bhunten ta' onèng." Maka, wah, rato panèka aberri' isyarah dâ' ka lè'èrra panèka. Artèna patè'è. Patè'è, bâ. Ghi' dâ' remma polè. Jhâreng lamon sapanèka. Tapè engko' sè matè'ana bâ'na. Engko' makompola tang ra'yat ghâllu. Bâ'na neng è arè sakèyan, bân sèngko' bâ'na èpatè'ana, èpataowa ka tang ra'yat. Molaè orèng panèka anadhâr, "Engko' poko' salamet dhâri rato, engko' amolodhâ." Dikettho' nadhâr. Dâpa' dâ' ka bâktona panggil, pon, ampon èadhebbhâghi kaangghuy èbuno, pas rato panèka pas ngoca', "Lo', lo', ghâllu. Jhâ' ndhâr patè'è." Pas èpanggil, ngoca' sè rato, "Bâ'na andi' sèhèr apa, yâ?" "Aponapa, Rato?" "Enjâ', bâ'na andi' sèhèr apa?" "Bhunten, ta' andi' sèhèr ponapa." Pas ngoca' sè rato, "Engko' ma' pas burung sè matè'ana bâ'na. Asal engko' pegghel ka bâ'na, satèya engko' nèser ka bâ'na. Pas engko' ngoca' neng dâlem pèkkèr, orèng arèya èpatè'è, tang ana' pagghun ta' odi'. Ana'na pagghun matè, kan? Mon orèng arèya ta' èpatè'è, iyâ tang ana' pagghun ta' odi' kèya. Tapè kan ollè maodi' sèttong orèng rèkena. Daripada Kadhuwâ matè, kan bâli' sèttong sè matèya. Nah, ta' sapanèka rèken. Dhâddhi engko' pas burung sè matè'ana bâ'na. Panèka padâ kalabân carètana paghi', nèka jumlah mu'taridhah. Artèna, ponapa nyamana, sè carèta panèka èterrossaghina dhâggi', tapè panèka bâdâ carèta sè dâ'-padâ bân panèka. Paghi' panèka, orèng panèka mènabi ompamana ètèmbhâng kabhâghusân bân kajhubâ'ânna, lebbi nyowal kajhubâ'ân, maka panèka maso' naraka. Lamon lebbi nyowal kabhâghusân, maka panèka maso' ka sowarghâ. Lamon ompamana dhâ-padâ, maka panèka tahtal masyiah, è bâbâna masyiah. Kadhi ponapa ca'èpon masyiana Allah Ta'ala? Maka bâdâ orèng panèka andi' kabhâghusân, andi' kabhâghusân 49, andi' kajhubâ'ân 51. 51 kajhubâ'ân, 49 kabhâghusân. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Bâ'na maso' naraka karna bânnya'an kajhubâ'ânna." Karo kala sèttong rèkana kajhubâ'ân. Mennang sèttong dâ' ka kabhâghusân, maka bâ'na maso' naraka. Kecuali mon bâ'na nemmo orèng aberri' kabhâghusân dâ' ka bâ'na, maka bâ'na maso' ka sowarghâ. Maka orèng panèka nyarè neng è mahsyar. "Hè, orèng, sèra bâdâ orèng andi' orèng kabhâghusân? Kaulâ mènta'a sèttong." Oh, ma' mèkkèrè kabhâghusân sèttong. Jhâ' rèng kakabbhi panèka padâ bhuto. Sèra sè aberri'â kabhâghusân? Adâ'. Wah, dâri kajhâuhan èolok. "Nèka, nèka, nèka, kaulâ andi'," jâ. "Andi', andi' kabhâghusân." "Andi', èngghi, bâgi ka sampèyan." "Ongghuwân, èngghi, bâgi." Malastarè bâgi, nyabis ka Allah Ta'ala, "Ghustè, ka'dinto abdhina nemmo sèttong kabhâghusân." Allah Ta'ala lebbi ngaonèngè ampon. Tapè Allah Ta'ala adhâbu, "Lè dimma bâ'na jârèya? Ka'dissa' bâdâ orèng sè jhâu, ka'dissa'." Panggil orèng jârèya. Èpanggil. Ternyata orèng sè andi' kabhâghusân. "Andi' kabhâghusân bârâmpa, Bâ'?" "Andi' kabhâghusân sèttong, Ghustè." "Kajhubâ'ânna?" "99." 99 kajhubâ'ân. "Kabhâghusânna bârâmpa?" "Sèttong, karo." "Sèttong?" "Èngghi sèttong." "Sareng abdhina bâgi sakalè ka'dinto, yâ." Bâgi sakalè ka'dinto. "Arapa mè' bâgi, bâ'na?" "Abdhina pèkkèr, Ghustè. Lamon ta' èbâgi, maka sè maso' ka naraka panèka kaduwâ. Lamon èbâgi, maka sè maso' ka naraka panèka sèttong. Abdhina pagghun maso' ka naraka, ampon. Artèna sadhâjâna èbâgi, mon ta' èbâgi, pagghun maso' ka naraka. Daripada kaduwâ maso' ka naraka, li'-bâli' sèttong maso' ka naraka. Ka'dinto tèghâl maso' ka sowarghâ." Ampon maso' ka sowarghâ. Wah, Allah Ta'ala adhâbu, "Bâ'na ngalebbi'na kalomananna ètèmbhâng bân Zat sè Maha Loman, engko' rèken sè maksod. Engko' lebbi loman dâri bâ'na, maso' kabbhi kaduwâ bâ'na ka sowarghâ. Atong-rontong jârèya bâ'na." Maso' ka sowarghâ kabbhi kaduwâ. 99 panèka èsapora dusana. Maka orèng sè ghellâ' panèka, terrosanna carèta sè ghi' bhuru rèkena. Engko' apèkkèr bâ'na mon èpatè'è, maka matè kaduwâ. Mon bâ'na ta' èpatè'è, maka bâ'na odi' ro-karo tang ana' sè matè. Pas orèng panèka ajâwâb, "Bhunten, ta' andi' pan-ponapan. Ta' andi' sèhèr, ta' andi' ponapa. Coma kaulâ saamponna kalowar dâri ajunan ri'-bâri'na ka'dissa', anadhâr poko' salamet dâri rato engko' amolodhâ." Pas rato panèka takerjhât. "Hah? Amolodhâ?" "Èngghi." "Adhu. Wah, jârèya bhârâng molja jârèya. Lo, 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 lo. Mon enga' jârèya, molodhâ bâ'na, bâ'na dibebaskan bân sèngko', ta' osa èpatè'è, ta' osa apa, bâ'na salamet, molodhâ bâ'na ètangghungnga sèngko'." Dhâddhi panèka ètangghung rato, sadhâjâ pembiayaan pas ghi' jhughâ èsalamet dâri. Dhâddhi panèka, masya Allah, barokahna. Tapè èngghi, "Idzil fata hasba i'tiqadihi rufi', wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi'." Artèna sè pentèng èngghi, apa napa? I'tiqad. Dhâddhi panèka maulid, masya Allah, rajâ barokahna. Malar mandhâr kalabân barokahna maulid. Pertama, tempat è ka'dinto èdhâddhiyâghi tempat mubarak, tempat èlmo sè amanfaat, tempat ibadah, tempat shalawat, tempat shalat, tempat orèng ngajhi sè ta' pegghâ' ila yaumil qiyamah. Amin, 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 ya rabbal alamin. Mungkin saka'dinto sè bisa èatorraghi bhâdhân kaulâ. Akhirul kalam, wallahul musta'an, wa alaihi tuklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil azim. اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد نبيك العظيم واجتمعنا في هذا المجلس والحفل الفخيم تقربا إليك وإلى حبيبك المصطفى، راجين منك تمام الرضوان والشفاعة في زمرة الشرفاء. فاجعل اللهم ثواب هذا العمل بعد القبول منك بالفضل والإحسان. زيادة في شرفه صلى الله عليه وسلم على ذلك وعزه وعلو درجاته وارتقائه وكماله يا حنان يا منان. اللهم إنا نسألك أن تصلي وتسلم وتبارك على هذا العبد المحبوب المقصود في عوالم الشهادة والغيوب، وأن تغفر لنا ما ارتكبناه من موبقات الآثام وما اجتنيناه من الذنوب الصغائر من حول الله، ولا تدعنا بعد هذا المقام إلا جميل فضلك وحسن رعايتك يا ذا الجلال والإكرام، وأن تكشف عن قلوبنا الرين، وأن لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأن تجعلنا من سعداء الدارين، وأن تحلنا في محل القبول والرضوان، وتجعلنا أجمعين عبيد إحسان وامتنان، وأن ترزقنا حسن الختام، وتدخلنا في جوارك وجوار سيد الأنام. اللهم آمن منا الروعات، واستر منا العورات، واقض لنا الحاجات، وهون علينا دون الممات السكرات. اللهم اكفنا شر الظالمين والمعتدين، وانصرنا على الكافرين الملحدين، واجعل ولاتنا ولاة عدل يا رب العالمين. جزى الله عن نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Katarèma'aghi sadhâjâna amal-amal ka'dinto, Ghustè. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ghiriyaghi dâ' ka abdhina sadhâjâ barokana maulid ka'dinto, Ghustè. Saèngghâna abdhina sadhâjâ kèngèng barokana maulid, ta' kalowar dâri tempat ka'dinto, kecuali ampon èapora sareng ajunan sadhâjâ dhusa-dhusa abdhina, bân sadhâjâna ampon èparèngè kaghâmpangan. Ya Allah, parèngè kaghâmpangan sadhâjâna urusan abdhina. Sadhâjâna sè andi' otang malar mandhâr dhuliyâ èpakellar nyerra. Sadhâjâna sè sakè' malar mandhâr dhuliyâ èpabârâs. Ya Allah, khusus dâ' ka Habib Ali bin Tahir Al-Khirit, malar mandhâr dhuliyâ èparèngè kasehatan, malar mandhâr dhuliyâ èpasaya sareng ajunan Ghustè dâri panyongkanna, ya Rabbal Alamin. Bân sadhâjâna orèng-orèng sè songkan, sè sakè', malar mandhâr èparèngana kasehatan, ya Rabb. Bân sadhâjâna hajat-hajat malar mandhâr èparèngana tekka, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ya Rabb, malar mandhâr sadhâjâna kèngènga barokana Kanjeng Ghustè Nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, sapora'aghi sadhâjâna dhusa-dhusa orèng towa duwâ' abdhina sè ampon adhidhik abdhina molaè ghi' kana'. Malar mandhâr ajunan aparènga bâlessan dâ' ka orèng towa duwâ' abdhina kalabân bâlessan sè samporna, kalabân sowarghâèpon ajunan. Malar mandhâr abdhina èpapolonga sadhâjâ sareng orèng towa duwâ', sareng sadhâjâ para ghuru-ghuru fid dunya wal akhirah. Ya Allah, parèngaghi abdhina ridhona ajunan bân ridhona Kanjeng Ghustè Nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bân ridhona sadhâjâ para ghuru-ghuru. Ya Allah, sè ta' andi' pottra malar mandhâr dhuliyâ èparèngè pottra, ya Allah. Ana' sè shaleh, sè dhâddhi qurrata ainin li Nabina Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bân dâ' ka orèng towa duwâ'ân, ya Allah, ya Arhamar Rahimin, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, parèngè partolongan sadhâjâ tan-tarètan abdhina sè ajuwangngaghi aghâmana ajunan neng è perbatasan, neng è tempat-tempat sè orèng-orèng kafir ampon menindas. Ya Allah, sè ka'dimma ka'dhissa' sadhâjâ padâ atangè dhemmi kaangghuy anegga'aghi aghâmana ajunan, sedangkan abdhina neng è ka'dinto nyaman ngakan tèdung. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, katarèma'aghi sadhâjâna para syuhada-syuhada bân parèngè kabellasân. Ya Allah, sosolaghi abdhina. Alhiqna bis shalihin. Ya Allah, tawaffana muslimin wa alhiqna bis shalihin. Ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, dhâddhiyâghi arè-arè sè palèng indah, arè-arè sè palèng molja, arè-arè sè palèng bhâjjhrâ, arè-arè sè ngontongngaghi dâ' ka abdhina, arè-arè sè ka'dimma abdhina aghellâ' kalabân jembhâr, è nalèkana ajunan nyabut nyabâ abdhina, è nalèkana abdhina acabis dâ' ka ajunan. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Allahumma ij'al khaira ayyami yauma alqak. Allahumma ij'al khaira ayyamina yauma nalqak. Ya Allah, dhâddhiyâghi arè-arè sè palèng molja dâ' ka abdhina, È sa'at abdhina ècabis dâ' ajunan, è sa'at ècabut nyabâ abdhina, ya Allah, jhâ' cabuttaghi iman sareng Islam abdhina, ya Allah. Ya Rabbal Alamin, parèngè abdhina husnul khotimah. Husnul khotimah sadhâjâ, Ghustè. Ka'dinto ampon cokop, ya Allah. Abdhina sadhâjâ ngarep husnul khotimah. Matè è dhâlem kabâdâ'ân ngèbâ iman sareng Islam. Ya Allah, fajra fid dunya wa fil barzakh wa fil akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Sadhâjâna sè hadir dâ' ka'dinto tempat, malar mandhâr, sadhâjâ sè andi' kapentingan, sadhâjâ sè andi' hajat, hajat dhunnya maupun hajat akhèrat, sè èkaridhai sareng ajunan, malar mandhâr sadhâjâna ètekka'aghina hajhâddhâ, ya Allah, ya Allah, ya Arhamar Rahimin, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, ngèrèng so'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa sè èso'ona panjhennengngan, so'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa sè èso'ona panjhennengngan, hajhâddhâ panjhennengngan, sadhâjâ so'on kalabân khusyu', kalabân atè sè ngadhep dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngèrèng so'on, atorraghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Samangkèn malem Jum'at, malem sè sanget molja. Bâdâna neng è palataran pondhuk, bâdâna neng è panèka tempat bhâkal dhâddhiyâ masjid. Ngèrèng so'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa'a bhâi sè èso'ona, Allah Subhanahu wa Ta'ala la yata'azamuhu syai'. Allah. Ya Allah. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Allah. Abdhina onèng, Ghustè, bahwa abdhina sadhâjâ bhâkal matèya, bhâkal neng-ennengnga kadhibi' neng è kobhur. Tadâ' sè nyalamettaghi kecuali amal sholeh. Ya Allah, maka paèlangaghi kakessèdhân abdhina, paperna'aghi abdhina neng è kobhur abdhina, ya Allah. Salamettaghi abdhina dhâri sèksa kobhur, ya Rabb. Pajembhârâghi kobhur abdhina, ya Allah. Patèra'aghi kobhur abdhina, ya Allah. Dhâddhiyâghi abdhina orèng-orèng sè jembhâr fid dunya wa fil barzakh wa fil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna wastajib du'aana bi jahi nabiyyika sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bi hurmatil Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آخر الكلام والله المستعان وعليه التكلان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.